Kamano badan noi badan den kabat tenggang. Tiado kawan noi kawan maraso ibo. Hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lanam papa di masak di lereng gunung. Tonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi kurang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu tapaso paru anan basang tukang bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gada. Yeah, come on, 1, 2, 3, 4. Bacando buruang badan aco taman nuang anta apa penyebab kamano sambil tagan tuang diara kaki surang diri sambil membawa untung ayam atau badarai tangi ko sambung menyambung dan ditanya di ma tujuan kama kaki malangkah menyipatkan sungguh kaki dah indah tentu arah panganak sawah tapi tiba di pasar bawah kama urangan dulu ker tapi kini malenga santano baitu nasib indah dan tarui mangalo dia kato Jawa kasih sia sepeda tarui dan kayu tarui bajuang dari sebuah ke sebuah untuk bisa buktikan tagak surang jo hasil palua. Dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lanam papa di masak di lereng gunung. Sayo maradai ba kata bang padinan masak dan masak takkan ajuo. Kamano badan noi badan den kabat tenggang. Tiado kawan noi kawan maraso ibo. Hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lanam papa di masak di lereng gunung. Bandung ratonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dia teh dahan tapaso paru anan basang pikang bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gadang.